suatu malam anjingnya Yumi, si Moko itu kebangun guys, karena dia ketakutan mendengar suara di luar kamar tidur itu yang mengerikan banget karena ada lampu juga yang kedap-kedip. Nah Moko itu karena gak bisa tidur, dia mencoba untuk memberanikan diri untuk mengecek di luar kamar tidur. Sebenarnya dia takut guys, cuman dia ya udahlah ya, karena gue gak bisa tidur ya udah gue cek aja guys. Dia pun pelan-pelan maju untuk mengeceknya guys, dan pas dicek ternyata Yumi dia sedang menggosokkan punggungnya itu ke alat untuk menghidupkan lampu guys. Nah Yumi pun kaget dan shock menjelaskan karena punggungnya itu gatel. Jadi Moko ini pun marah banget, marah besar dan ingin memukul Yumi.